إنه الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم الذي ولله يزيد النبي وأسابه وذريته khususnya dari Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa Qutb al-Ulum Syekh Muhammad Al-Ghazali wa akhi Ahmad bin Qutb al-Aqwan Syekh Muhammad Salman Al-Madani radhiyallahu anhu Qutb al-Bilad Syekh Muhammad Al-Asad ibn Abdullah Qalamtayan Al-Banjari wa Syekhina Murabbin Khina Muhammad Zaini Abdul Ghani Sahibul Hawl Al-Alim Al-Alama Syekhina Ahmad Juhdi Nur Ibn Muhammad khususan ya Allah di Musannif Syekh Ali Ibn Abdul Rahman Al-Kalantani wa bimsnya li arwahi abaina wa ummahatina wa alamana wa bihi syekhuna sa'alillahi lahumul Fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim innal rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kita kepada Allah berkumpul di Masjid Al-Muhajirin ini dengan ucapan kalimat alhamdulillah. Kita bersalawat kepada Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda kita sayang dengan Rasulullah dengan lantunan syair sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Amma ba'd faqad qala Allah wa aqimus salata wa atuz zakah. Qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam az-zakatu tuhrul iman atau kama qala Rasul. Alhamdulillah kita bersama-sama dikumpulkan dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala bermajlis ilmu di Masjid Al-Muhajirin ini di hari yang keberapa nih? 29? Oke. 25 yang kada terasa sudah. Dan kita berada di sisa Ramadan nih. Allah jangka rajinkan beramal ibadah untuk kita membuktikan kepada diri kita seorang bahwa kita hendak mempergunakan Ramadan ini sebaik-baiknya. Dan ini Ramadan terbaik kita, banyak amal kita mudah-mudahan diterima Allah dan kita selamat dunia akhirat, amin. Pagi hari ini ulun ingin membahas tentang fadilatuz zakah lah, kemuliaannya. Mudah-mudahan ada hikmah dan kebaikannya, Allah mudahkan kita mengamalkan ini. Zakat ini tidak main-main sampai Allah sandingkan dengan sembahyang wa aqimus salata wa atuz zakah. Ujar Tuhan kita, dan dirikan oleh kamu akan sembahyang dan berikan oleh kamu akan zakat. Dua kewajiban mutlak langsung disandingkan oleh Allah, salat dan zakat. Hebatnya lagi zakat sampai baginda kita Rasul bersabda az-zakatu tuhrul iman. Ujar baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, bermula zakat itu adalah membersihkan iman. Hebatnya lagi Rasul tekankan lagi, waqala sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalullahu al-imana illa biz-zakat. Ujar baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, tiada diterima Allah akan iman seseorang kecuali dia memberi zakat. Boleh? Sampai lagi wala imana liman la zakatalah. Masya Allah, tiada iman bagi orang yang tiada zakat.
Jadi modelnya zakat ini barometer iman kita, ukuran. Dan salah satunya yang wajib kita keluarkan adalah nih zakat fitrah. Jadi kita membahas sedikit nih, karena ada nang batakon semalam tuh guru jelasakan tentang Allah ini bingung, ada memadahkan boleh zakat lawan duit, ada memadahkan juga kada boleh. Nang kayak apa ulun baiknya guru ulun ini hendak menegur nang praktis saja. Nah supaya ulun ini kada ragu dalam beramal, ya bagus. Bila ingat rumusnya, bila perbuatan wajib maka menuntut ilmunya wajib juga. Ingat lagi, bila perbuatan itu wajib maka menuntut ilmunya wajib juga. Jadi kada hanya perbuatannya yang wajib, setiap perbuatan yang wajib maka menuntut ilmunya wajib. Nang kayak orang berumrah pertama kali wajib baginya, haji pertama kali wajib baginya, wajib ini 4 manasik haji atau manasik umrah supaya ibadahnya sah. Tidaklah sah ibadah tanpa ilmu. Sama manasik itu artinya tuntunan. Kalau manasik umrah kita bilang masyhur dah kalimatnya. Harusnya ada manasik sembahyang, manasik puasa, manasik zakat. Nah itu modelnya ada tuntunan supaya kita dalam melakukan sesuatu kada sakahandak hati kita. Nah, jika sembahyang ada tuntunannya. Kayak apa sembahyang nang diterima Allah Ta'ala? Ini asal angkat takbir aja, asal rukuk hajat tadihan, kayak apa rukuk nang bujur, kayak apa sujud nang bujur, kayak apa takbiratul ihram nang bujur, kayak apa bacaan Fatihah nang bujur. Kan ada tahu ketentuan syarat dan rukunnya tadi. Nah lalu ujar sidin di sini kayak itu juga zakat nih contoh. Amunnya misalnya kita berzakat guru pakai duit imam siapa yang membolehkan? Ya kita lihat dulu. Di antara 4 imam paling tua panuhannya imam, pimpinan imam mazhabnya Imam Abu Hanifah. Namanya Nu'man bin Thabit. Sidini waraknya minta ampun. Imam Abu Hanifah ini adalah gurunya oleh Imam Malik. Jadi imbah wafat Imam Abu Hanifah 29 tahun berikutnya hanya wafat Imam Malik. Jadi lawas juga sidin antaranya. Imam Malik lawan Imam Syafi'i itu jaraknya lawas juga sampai salawi tahun pula. Nah imbah Imam Syafi'i lawan Imam Ahmad bin Hanbal itu 35 tahun. Jadi mereka ini segera semur hidup hampir berdekatan. Cuman Imam Malik sejaman Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i sejaman Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal sejaman lawan Imam Syafi'i. Jadi mereka ini seguru samurid dan saling menghargai dan saling memuliakan satu sama lain. Lalu mereka berfatwa, ujar Imam Malik, ujar Imam Syafi'i, ujar Imam Ahmad bin Hanbal. Yang dinamakan dengan zakat fitrah itu wajib nang dimakan di kampung itu. Maksudnya adalah makanan pokok. Kutilal bilatnya itu adalah makanan pokok di kampung situ. Bila di kampung situ makannya nasi, nah pakai beras ya kita nih pakai beras dan beratnya pun masing-masing ada ukurannya. Imam Malik 2,7. Jadi Imam Malik itu 2 kilo 7 on beratnya kalau dihitung kiloan. Imam Syafi'i itu hampir ada yang 2,7, ada 2,75, ada 0,8. Kenapa beda? Karena Imam Syafi'i itu takarannya jubung.
Jadi Imam Syafi'i itu punyanya satu 4 mut, 1 mut itu 700 gram atau 7 on. 700 gram dikali 4 berapa? 2,8. Jadi 2 kilo 8 on. Majelis ulama pernah memutuskan berat zakat fitrah 2,5. Karena dahulu sidin melihat keadaan masyarakatnya kurang beruntung. Zaman dahulu pun ada nasi aking makanannya. Nah sekarang kita nyaman sudah. Kita nyaman rezeki dikasih Allah. Sempurna akan amunnya 3 liter saganggam tuh bilang kutup-kutupan takarannya. Yang bagus 3,5 liter. Paling baik lah 4 liter. Harat lagi sakarungan. Nah, ulun pernah menerimakan zakat orang sakarungan. Menyana mulai pagar masih gitu menyahan. Beh jaku jai mantap nih nang harat wakonya nah menerima zakat tanya ini nang sakarungan nang 2 balik setengah atau diangkat sih dia. Alhamdulillah makasih gila. Ini 12 sikong gue aja banyak kedua kada gampang hari nggak setengah hitung akan cukup ada 12 sikong. Ya Allah, kamu sikong mantap banget. Nah zakat ini nang bertiga mulai Imam Malik, mulai Imam Syafi'i, mulai Imam Hambali tidak boleh berzakat dengan duit tidak sah. Lalu berzakatnya pakai apa? Dengan makanan yang dimakan pokok di kampung situ. Orang makan beras, orang makan sagu, orang makan ubi. Kan ada di kampung tuh makan gumbili sekampungan. Ya nang pengantutan tarawih sekampungan tuh. Ada nang orang makan talas. Kan macam-macam tuh. Ada nang makan sagu. Lalu siapa nang membolehkan? Yang membolehkan berzakat pakai duit ini satu-satunya adalah Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah berpendapat ujar sidin sepaling afdal berfitrah pakai duit karena lebih lincah penggunaannya. Ujar sidin juga. Kalau pakai duit nukar nasi langsung iwak-iwaknya ada gampangan. Anak nukar napak terserahnya ya kalau pakai duit. Nah, tapi ingat salah satunya ada beberapa ketentuan. Jangan sampai pakai duit takarannya takaran Imam Syafi'i. Karena takaran Imam Syafi'i di sini tak sedikit, sedangkan Imam Abu Hanifah tak banyak. Sidin bisi takaran untuk 3 macamnya 4 macam yang dimakan di zaman Rasulullah. Jadi kada boleh kita dengan hitungan beras. Beras misalnya 10.000 saliter dikali 3,5 liter 35.000. Sidin kada ambil patokan beras bila kita menghitung dengan hitungan beras masih khilafiyah lagi. Tidaklah dihitung dengan hitungan yang dimakan oleh di kampung tempatan, tapi yang dimakan di zaman Rasulullah. Jadi ambil patokan di situ. Apa yang dimakan di zaman Rasul yang dizakati 4 macam. Pertama gandum, kedua kurma atau tamar, yang ketiga apa je? Anggur kering atau kismis, yang keempat susu yang diperah yang direndam yang disebut dengan keju. Nah itu. Jadi 4 ini patokannya. Patokan Imam Abu Hanifah. Berapa beratnya? Nah, bila kita berfitrah tadi menggunakan duit hitungan gandum, maka itu nispusa. Nispusa itu setengah sa itu 1,4 mut. Jadi hitungannya kita hitung 2 mut. Ada yang menghitung lagi supaya lebih sedikit 2 kilo 2 on atau 2.200 gram.
Itu untuk gandum. Berapa gandum harganya? Pian tahu harga gandum? Ini tahu pinanya nih. Gandum ini bukan tepung gandum, gandumnya yang masih utuh, masih lagi bahasa kita gandum kasar. Ulun cek di Google itu harga gandum mulai 29.900 sampai 35 ada 40.000. Kita ambillah nah hitungan paling murah aja. Kita ambil 29.900 berarti 30.000 lah. 30.000 dikali tadi 2 kilo 2 on 2 kali 3 itu hitungannya 60. Imbah itu pulang 2 onnya lalu 1000 gram dibagi 5 berapa saja? Ini bulan puasa ini kena koler begitu hitungnya ini. Lalu hitungannya 30 dibagi 5 6.000. Jadi 66.000 rupiah. Itu paling sedikit. Nah, bila pian berfitrah pakai duit 50.000, ini kada sangkut lagi hitungan Imam Hanafi. Bila 50.000 kada sah, karena paling kecil nih 66. Kurma apa guru? Baik, kita cek harga kurma. Kurma malah tergenal karena hitungannya 3,8 kilo. Kurma anggur kering lawan keju itu 3,8. Ingat, 3,83 kilo 8 un atau 3.800 gram. Harga kurma ulun cek lagi di Google mulai 30.000, 40, 50, 120 sampai 600.000 sekilonya. Nah, kita ambil paling larang 600. Ya kalau 600 kali 4 berarti 2.400.000 sapitra. Kali orang sarumahan berlima sabuah kandaran. Kalau rangan guru murah aja kan. Nah, kita ambil paling murah kurma 30.000 rupiah. 30.000 kali 4 paling sedikit harga kurma 120.000. Ini supaya pas hitungannya nih lah. Jadi 66 sebuting sudah paling rendah. Dan kedua kurma 120.000 rupiah. Anggur pangguru kalau murah. Anggur kering ulun cek lagi harganya. Anggur kering yang dijemur jadi kita kayak kismis, harganya 50.000 sekilo paling murah sampai 60 sampai 95. Kita ambil paling murah terus 50.000. 50 kali 4 madingan dilarang lagi loh. Aduh, ini nang tamurah. Nah, makanya nang tamurah ini dari gandum nih, karena gandumannya tekannya setengah dari hitungan yang lain. Cara gandum ini sama 3,8 per 4 larang juga. Pangguru keju bang. Nah, keju tuh dicek lagi itu paling murah 18.000. Ada nang harganya 45, ada 117 paling bagus. Kita ambil harga 18, kita bulatkan 20. 20 kali 4 sama dengan 80.000. Jadi bila berfitrah duit, kau sudah pian memberikan satu ketentuan 66 dengan gandum, 120 hitungan kurma, lalu dengan anggur kering itu hitungannya 200.000, dengan pian tadi keju itu 80.000. Gandumnya berdua sudah naik tuh paling murah gandum 66.000 siap pakan. Anggap kita bulatkan 70 berapa fitrah? 66 paling kada tuh paling sedikit. 65 kurang
lagi 50 kurang benar. Setelah duit disiapkan lah, bagus kita hendak berniat nih, karena ini wajib ada pay sedikit lah munnya kawa kopiah kah lah, wudhu kah dahulu tadi, karena perbuatan wajib kan, bukan kada boleh biasa, cuman lebih adabnya aja setahun sekali nih. Kan boleh aja berniat tuh baju kaos kada apa, atau misalnya selawar katok kada apa, atau betapihan aja kada apa, berangkat sebelah pulang nah astagfirullah astagfirullah. Cuman paling bagus tadi kita bahasa kita wudhu dulu, lalu baca istighfar lah 3 kali, astagfirullah ya Allah, ampuni kalau takarannya kurang atau hitungannya kurang ya Allah, ampuni ulun ya Allah. Baca salawat kepada Rasulullah sebagai salawat menjadi saksi dengan zakat pianta. Hanya bismillah Allah wa ala millati Rasulillah. Hanya niati sengaja aku bertaklid mengikut pendapat Imam Abu Hanifah yang membolehkan berzakat fitrah dengan duit karena Allah. Itu hanya taklid tak? Sengaja aku mengikut atau bertaklid atau mengikut pendapat Imam Abu Hanifah yang membolehkan berzakat dengan duit. Hanya niati nawaitu an ukhriza zakatal fitrati an nafsi fardan alayya lillahi ta'ala, sengaja aku mengeluarkan zakat fitrah yang difardukan atas diriku, fardu karena Allah. Nah, sah sudah. Tinggal menyerahkan lagi di Imam Abu Hanifah. Lalu apa kelebihan zakat dengan beras? Nah ini Imam Syafi'i. Pian sembahyang sudah Imam Syafi'i, puasa niatnya Imam Syafi'i, tarawihnya Imam Syafi'i. Alangkah bagusnya berzakat Imam Syafi'i juga. Jadi kan ada lagi pian betaknya, tinggal sedikit nukar berasnya barang. Nukar baras ulun pribadi alhamdulillah baras Jepang adalah kan afdal, mengambil keberkahannya aja, karena bila pian nukar baras satu langkah menuju tempat orang berjual baras pikuli kadamin kal ibadati sanah, sama ibadah 1 tahun. Jadi bagus pian kalau nukar baras gambut ke gambut langsung. Nah berjalan mulai sini karena kita mencari pahala, lipat lah sampai ke gambut tuh siap di pemberasan jadi sini. Dimanapun yang penting kan asalnya langkah tuh. Nah lalu bila kita nukar tadi punya kawa oleh Imam Syafi'i itu bila sin menakar ini caka ibarat kita lah nyiro, dibuat ke berasnya diandak lah tadi mutnya di tengah, diambil lawan tangan terak sampai penuh, sampai beras itu guguran, jangan dikarik. Ingat, makanya hitungan itu beda-beda. Ada 2,7, ada 75, ada 28. Kenapa karik tadi? Nah, jangan dikarik. Dikarik itu jangan. Ini kita karik beberapa puluh kali mengarik. Baras nang dikarik itu adalah baras masuk angin. Kan dikarik. Pasalah. Jadi amunnya kawatulah nang jubung supaya rezeki kita jubung juga. Ulun contoh lagi pahalanya. Ini pian lah anggap 3,5 liter wajibnya, pian lebih jubung jadi 4 liter misalnya. 4 liter ini lebihan 0,5 liter. 0,5 liter itu bila dimasak dapat hampir 5 piring. Mun kautan jubung 4 piring, jubung lagi 3 piring ya. Jubung benar 2 piring. Jubung sekali sapiring. Ini munnya kawalah. Nah, lalu dimakan orang. Setiap suapan yang dimakan orang dari lebihnya zakat pian tadi, banallahu baitan fil jannah. Allah bangunkan rumah mewah. Bagus lebihan kalau pada kurang tuh. Zakat maksudnya baik lebihan, mun mulah baju jangan lebihan kalau baik.
Ini yang bagus tadi adalah zakat. Nah, labihan. Lalu ujar sidin ini manakar jubung kaitoleh. Nah, tuntung sudah tadi hanya pian niati. Sama Imam Syafi'i kita paham dan niatnya berataan. Abdal bila pian maniati diri pian anak yang bisa sudah berniat suruh pian niat sorangan lajari bini suruh walaupun boleh niat jamak tapi sambil melajari anak lawan bini. Sini duduk berniat dulu nggih. Napa bah niatnya barang aja nah itu sama gadin enggak saya berniat aja dok sini lajari niat. Nah lah japai berasnya kayak dah baca astagfirullah tentu bismillahirrahmanirrahim nawaitu an ukhrija zakat al-fitrati an-nafsi an-nasi farad alayhi ta'ala dalam hati jangan bocap balajari bismillahirrahmanirrahim sengaja aku mengeluarkan zakat fitrah yang difardukan atas diriku fardu karena Allah sudah dah nah bini kita ya pulang sini berniat walaupun pin boleh meniatakan karena pin di situ aja. Nah lain jauh pin di Samarinda bini di sini situ aja niatakan. Wajib kada apa-apa pin meniati karena pian memang wajib mengeluarkan zakat mun kita kadangnya jadi tanggungan. Orang yang menjadi tanggungan maka dibebankan dosa kepadanya. Bini lawan anak bila kada bejakat nang berdosa nang laki. Jadi laki ini bertanggung jawab lawan bini, lawan anak. Siapa lagi tanggung jawabnya? Kuitannya. Siapa lagi tanggung jawabnya? Dan sanak bibiniannya nang kada mampu. Nah, itu tanggung jawab seorang lakian. Tanggung jawab. Bilanya semanda betakon guru aja amun misalnya anak kada tapian mampu pang kita nang pindah ada kayak apa bolehlah kita menjakati anak boleh nih tolong menolong kuitannya berduit anaknya kada boleh inya menjulungi fitrah gen anak-anaknya menukarkan fitrahnya tak takuni cucu dah cocok napa nek abekam sudah berfitrah lah belum nih kenapa anu nih jer abah hendak menjual TV dulu nih abekam nih dasar nak berjual aja kelakuan padahal kan karena abekam kena ini memitrahe lah ija nih kena madahe kenapa nih pen memitrahe kami terus lih kena bekam tuh menjual TV kena TV ini pulang diangkatnya ini hanya nukar 3 juta lebih TV itu beknya ini berugi sedikit kedimang TV ini pulang kenapa nih pian yakin nang TV pacang dijual tuh TV ini biasanya diangkat bekam tuh beletok bana juga sidin mana jadi lah langsung terkarakan fitrah gitu. Tapi bilanya cucunya nang berduit, nah boleh memitrahkan paninian. Nih, pen sudah berfitrah lah nek. Belum cuy, di kampung cuy. Sama nih sama. Oh kira sudah. Jadeng ini genap yan lah. Ulun ambilakan fitrah pen di masjid dulu. Kenapa mami di masjid? Malah lain jekam nih. Ya banyak fitrah di masjidnya kata gitu tuh orang ada masuk 4 nukar oh iya kan bagus saja tokarakan ini fitrah antarakan ini nani niatnya mun antar ke masjid aja ini diniati paninian nanya gua fitrahnya ke masjid jangan tak paling ini fitrahnya ditinggal ininya dibawa ke masjid. Nah panitia terima jadi ikut bubungulan jadinya menerima nang Tuhan ini. Orang fitrah di bawah ininya di bawah. Artinya menyatakan aja tadi. Jadi fitrah Imam Syafi'i ini. Lalu ujar sidin bila pian menjulung fitrah pula ini mau nyakawal fitrah deh. Bolehlah guru kita berfitrah misalnya ada para keromah itu boleh.
Berfitrah ada punya paninian para ke rumah kadeda nang diharap sidin. Kadang-kadang tadi sin mengharap jo fitrahnya. Karena menunggu dari masjid amil ini lawas berbagi bisa jam 11 malam. Sin hendak jo berfitrah. Jadi kita jeli sedikit sidin ini belum berfitrah pinanya anak kayak datang. Nih, assalamualaikum, waalaikumsalam. Siapa? Lalui aja, berfitrah nih oh iya kak, kurang minta sumbangan sih kalian anak berfitrah lawan pian. Oh terima kasih masuk ya sih dia. Nah nih terimakan fitrah kunilah, ya sih dia. Bacakan nih apa dibaca aja sih dia. Nang kayak orang tuh bahasa Arab tuh, nang ajarakalah tuh nah. Oh kan udah bisa cuy sih dia. Mun kayak itu kan dia jadi berfitrah nopian bebungulan nih kan nih bukan dibacakannya kakada kah julung nusidin biar bahasa Indonesia kada apa munsin kada bisa nang ajrakallahu fima ataita baraka fima abataita wajh lakat tahura mun kada bisa biar dan sedikam barkah rezeki berkah dan ikam sin panjang umur sehat sama aja doanya juga. Jadi julung itu himung sin menerima. Ini tahu aja di sini lah. Para rumah fakir orangnya, wah antara fitrah, ipak di kandaraan tu 5 kantong. Sampai ditagur si dia, "Oi, ke mana antar aja si dia." Jauh nih apa 7? Wah, jauhnya di sini dah. Dah naik sini nih. Banyak kain hendak menerima sini di sini ada jonang hak di sini. Keluarga nih oh iya kan di sini. Jangan laju bak kendaraan, hanya miris. Plastiknya tuh ada sampai per 7-nya per 1 berbulik pun habis. Datang pula songsongnya sing bulik jadi ini tadi buntus nih hapus di sini. Nah itu gara-gara seorang juga tadi cakan julungnya sapitrah barang sih sing lajuan bak kendaraan membawa. Jadi fitrah ini pada hakikatnya adalah untuk menyempurnakan puasa kita. Bolehlah guru misalnya pulang kita memitrahakan kuitan ini paling harap lah. Barang siapa memitrahakan kuitan bukan berfitrah kuitan gak ada memitrahakan kuitan. Itu sama pian memitrahakan 40 wali kutub. 40 wali kutub itu bila berfitrah pahalanya sama dengan 40 orang menjabat biasa. 40 kali 40 1600 sama pian memitrahakan kuitan sama pian tadi berfitrah 1600 kantong fitrah pahalanya. Jadi berdahuluan nukarakan hagin kuitan. Nama ni fitrah hagin pian niati sudah terdahulu kakai kamu payah kakaknya mendahului aku terus udah sebelum puasa berfitrah dan ai kan dulu mas sebelum puasa berfitrah tahu kakai kamu supaya talaju sedikitnya belum ada mandat lagi perintah berfitrahnya paling abdal berfitrah itu mulai masuk Ramadan sudah boleh. Paling ganal pahalanya pas malam takbiran. Maafin bawa kendaraan waktu tadang sarmu kena benar pahalanya tuh habis dosa pianon beres-beresnya habis tambur artinya begegamat aja itu nah ada sambil lelecu matra fitrahnya itu santai aja nah laju saya. Berfitrah itu guru misalnya kan baras itu macam-macam loh. Ini ada berapa ji baras tahun nih? Hitungannya 4 lah. Ada baras dolok katakanlah, baras gana, baras siam, lawan baras mayang gitu kan. Nah 4 macam ini ada yang paling bagus ini berapa? 70 kan? Paling murah? 40 35 lah 35 paling murah. Ada pin waktu zaman orang tu orang berfitrah kayak ini guru aja
Berapa paling larang? Dulu paling larang 60 kah? Saya paling murah selawi 60 jauh. Hah? Yang termurah berapa selawi? Yang selawi aja gini. Tapi betapun paling larang. Cuman paling bagus karena fitrahnya setahun sekali cari yang terbaik. Pian paham kalau fitrahnya pembersih. Maka kalimat tadi, az-zakatu tuthurul iman. Zakatnya itu membersihkan iman. Kita sasapu aja nang 10.000 lawan nang 35. Nang 10.000 itu seminggu itu cabutan bulunya habis, bisa gegangnya aja lagi. Tapi nang 35 nang bagusnya itu setengah tahun masih bagus lagi. Nah, supaya bersih mun kau setahunan paribasanya. Jadi setahunan bersih. Nah, cari nang mayang tadi, nang paling bagus. Nah, ini nang 70.000. Jadi munnya kawa pian nukar. Mun kita panitia bagus bang menyiapkan tak. Baras jualan, jangan sampai kita menjual fitrah orang yang sudah berfitrah ke masjid. Karena tugas kita amil cuman menerima dan menyalurkan. Kita kada berjual. Nang berjual itu kena boleh dari kalangan amil tapi menyiapkan di situ. Nang tukar jualnya di luar pada masjid lah, ada di dalam masjid di luar situ. Nah, ini jual tukar. Jadi hanya diniati. Tujuan apa tadi? Tujuannya ujar sidin tadi supaya kaidah khilafiyah tadi yakin sudah. Berikutnya lagi ujar sidin nang kayak tadi kasusnya. Guru misalnya kalau orang misalnya paling afdal tuh malam hari raya bolehlah ulun berfitrah tuh nah subuh hari raya. No kita ini beda lawan di kampung. Di kampung tuh sembahyang Idul Fitri itu belandung, sunat belandung, beda hari raya Idul Kurban, sunat besungsung. Kalau hari raya Idul Fitri tujuannya memberi kesempatan orang yang belum berfitrah. Lu ingat di kampung tuh di hulu sungai itu sampai ke kubur dahulu mengantar fitrah nu paguruan tuntung hanya ke masjid sampat. Nya masuknya jam 8:30 bayangan. Di sini kita jam 7 bayangan sudah. Situ kawan beilangan ke sebelah dulu. Makanannya sunat makan bedulu hari raya tuh. Makan. Itu sunat sebelum berangkat. Jaka ibarat soto tuh kan makan dulu hanya ke masjid anggaplah 2 piring seorang dulu pagi itu. Jadi sampai ke masjid tuh bahiri ada gitu lah. Mengalahkan Tuhan. Artinya sunat makan sebelum sampai ke masjid. Beda dengan hari raya Idul Adha itu sunat besungsung. Payah sapi jangan lapas. Alawasan kena afdal supaya penyelenggaraan itu kawasimpun cepat. Nah, hari raya Idul Fitri ini tadi. Boleh pagi itu afdal, jamun sempat amun di Banjar bisa kada sempat lagi. Karena di Banjar ini kau sama malamnya berfitrah dah. Karena subuh itu kita sibuk dah nak tulakan ke masjid. Karena kita jam 7 saperapat sudah sembahyangan. Nah, jadi munnya kau sama malamnya itu sudah. Lalu munnya kawa lah paling bagus sedang sana kau munnya kawa malam hari raya tuh nah. Itu paling bagus bila nyapian ba'amaliyah. Nang jangan sampai kata baca nang la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir itu 400. Imbah tu bahadiah pulang mun nyakadep malam tu baca paginya lah bahadiah lawan ahli kubur. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim itu 300 kali. Menggembirakan ahli kubur karena di ahli kubur waktu itu silin himung juga datangan pahala banyak benar. Jadi hari raya itu bukan hanya orang dunia ahli kubur hanya gembira.
Hanya bila nyapian basic kuitan, jangan sampai kuitan kali didatangi, sungsungi datang. Makanya mudik ke benua ini pada hakikatnya malah jadi menggembirakan kuitan. Jangan sampai kuitan tak ungut menghadangi anak. Ini ada anak abut dia menerima tamu di rumah, kuitan ungut menghadangi. Jam 5 hanya datang sore. Assalamualaikum ya. Siapa ikam di sini? Ulun anak pian, ya Allah, kukira mati sudah jisiden nikah ya Allah. Ya mama ni kayak itu ja, lambat datang aja bocap mati dah. Kam tak lalu di sini, aku harap kam datang besukan, aku mau lahirkan katupat basi dia berdatang di sini. Ada main, sungsungi karena menggembirakan sini lebih penting. Makanya hanya kita kena masing-masing isok kan. Yang penting kuitan gembirakan mana kuitan masih hidup nih. Datangi kuitan, basimpuh tuh nak mencium sidin tu lah. Ulun senang bila hari tu ada acara sungkeman. Sungkeman tu di kuitan duduk, berataan bejurut kayak itu nah. Sungkeman tak kala bahasa Banjar tu sungkam. Sumbalit nah. Ada cium tangan sidin lah. Cium kening sidin lah. Cium batisin minta ampun malah. Ulun rancak membunguli pian tawa aja sidin kayak ada apa. Cium minta ampun. Cium tangan abah, bah minta ampun bah lah. Menajak ambil duit pian ngaleng nih jadi sama minta ampun bah. Jadi nang ini menyahut sama bah kamu kayak tujuan nah abah sama aja juga bah ya ambil letok juga bah ini. Jadi maksudnya misalnya yang lawan kuitan telah cium tangan kuitan bah maafan. Makanya banyak orang nang betangisan. Ulun pernah kan nang ngeliat rumah orang pas liwat tuh sarwan betangisan menggereungan. Majak kepala banana itu jawaban yang paling bagus dituruti menggereung katana. Itu merasa banyak dosa lawan kuitan. Pas untuk tamu sidin kan sekitar sore-sore napa ajak gereungan menangis siapa datang dari si Ida anak besarakan gitu itu ya Allah gitu. Apa hari raya anak besarakan orang anak silaturahim ditunggu-tungguin bah hari raya. Makanya betangisan dari hari raya rupanya nang bini kan ditukarkan baju anyar kalau bini ini ngalih juga sebenarnya salah kaprah. Hari raya itu bukan pakai baju hanyar, baju nang terbaik nang kita punya. Imam Ali itu wasuah hari raya makai baju lepandes buting tambalannya. Tak guru bagiannya oleh Utsman, banyaknya tambalannya. Ini paling baik dah. Di rumah itu ada lagi 36 tambalannya. Ini aja nang tak kurang lah. Artinya kan ini Imam Ali sudah mencontohkan. Ini tahu baju hanyar ini siapakah Mamulai? Karena nang Mamulai itu lah siapakah tuh kita cari orangnya kayaknya mengalihkan bener nih tuh. Kayak membunguli ini tuh modelnya kasihan betagih babahan loncat-loncat nang bini mulai atas masih sedikit sampai ke bawah turun ke depan gara-gara baju hanyar aja. Jadi nah, kalau kisah nang laki ditagih behimat bingung nang laki dikira etikap di masjid main dari bini bemamain dari sini tadi. jadi namun kawat baju bukan baju hanyar. Mun baju hanyar kalakuan bilang mamamu kada bagus juga tahambur wadai gara-gara kada baju hanyar rangut mulai pagi raya ta ding masak napa ngokah gitu. Orang bagus ya tadi anak besarakan gara-gara baju hanyar aja. Supan kisahnya orang lain berbaju hanyar oh jenang laki kaina ambilakan mabailah enak orang belum baca tapas segini di mana gara ambilakan di dedayan orang ngomongnya jenang bini maling gitu. Nah siapa yang hendak bertakun silahkan okay. Kalau nak ada jelas lah ada hilangnya sampai juhur kita buka kayak gitu. Jadi kalau khawatir kayak silakan. Bagus pertanyaannya. Apa lama lagi? Silakan. Ya apa tah? Ada jelas mau timbul bawa aja. Ya, silakan. Makan beras tuh kada boleh enggak? Karena keras.
Amun kau dimasak men dulu lah. Ulun seumur ka pernah makan bares dulu. Lucut managuknya tuh nak ada tahan. Ini sunan ini menawarkan kawannya betakon kada juga ini. Jadi kalau makan bagus jangan berfitrah dolok. Habis dolok tersanda baresnya. Namunnya kawa berfitrahlah paling kada sesuai dengan makanan kita. Kalau memang makanan kita baras dolok kada pakar berfitrah dengan dolok. Tapi bila pian berfitrah dengan baras nang baik seakan pian bocap ya Allah. Ulun tulai dah makan dolok nih. Kawalah tahun pena sepanjang tahun mayang dia pula. Kalau mayang berfitrah dolok seakan-akan berdoa juga tulai dah makan mayang mudahan dolok sepanjang tahun pula. Jadi munnya kawal dasarnya man mayang ya ada dolok. Pen ketujuh mayang lah. Udah jadi mayang itu lah. Jadi itu wallahu a'lam. Ada lagi yang lain? Binian? Guringan kan? Oh kadang ke kalau nah, silakan. Oh senang betakon guys ya, senang kalau ini. Silakan. Imam ya. Abu Hanifah kan sering disebut-sebut. Pertama dikelompokkan ke 4 imam. Jadi Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi. Imam siapa maksudnya? Abu Hanifah. Oh. Apa alasannya? Imam Abu Hanifah, iya jadi Imam Hanafi itu. Iya sama. jadi Imam Abu Hanifah itu Imam Hanafi, hanyar Imam Syafi'i, hanyar Imam Malik dulu, Imam Syafi'i, hanya Imam Ahmad bin Hanbal. Keempat imam ni nah paling bagus nang kada boleh pian maumpati Imam Samudra. Itu berfitrah pakai bom. Langsung meledak serumahan. Bares tahambur. Sardin di atas atap. Orangnya terjungkang. Nah, jadi Imam Hanafi yaitu Imam Abu Hanifah. Ngaran Sidin Nu'man bin Sabi. Sidin wafat di Baghdad. Nah, para kawan Abu Nawas kada Jawa Sidin. Jadi orang yang dimuliakan oleh Allah. Ada lagi yang lain? Habis? Oh silakan. Makan sehari ngalih. Oh iya, apakah dia wajib mengeluarkan zakat fitrah? Di hukum fikih siapapun yang hidup di bulan Ramadan wajib mengeluarkan zakat fitrah. Andai paling miskin dia bisi baju 2 lembar wajib dijual selambar, terkecuali inya berisi selawar lambarannya aja. Jangan dijual selawarnya tuh. Khawatirnya ke masjid berfitrah membawa kada sen selawaran. Lalu panitia bingung. Nang diterima nang mana? Nah, barasnya kah? Nah, lalu nang kada mampu tadi, disinilah jeli kita amil atau ada. Nah, di sini atau orang sekitarnya mendahului menjulung fitrahnya. Supaya kau berfitrah malam itu. Tetap dia diwajibkan berfitrah kecuali memang kada mampu lagi dia menunggu fitrah orang lain. Memang kaidah seadanya sudah Allah maafkan. Karena memang kaidah lagi hendak menjual tihang rumah rubuh. Pajang baru rubuhan hari raya seadanya dimaafkan memang kaidah. Nah, jadi fitrah orang kawan difitrahkannya lagi. Jadi disitulah kenapa kita harus jeli sebagai amil yang berhak itu memang dicacah berdahulu. Nah, entar kalau perlu berdahulu tujuannya supaya inya kau berfitrah atau nang di sekitar sidin tadi mengantar fitrah dulu atau afdal. Anda masih gitu pernah waktu itu gurunya. Ulun kawan berpantri satu umat negara hendak mengkar fitrah kali
gak berduit, jendok tuh lah. Kalian bagus nih, terus gimana? Anaknya berapa? 9 guru. Banyak 3 kok. Udah ada berduit, anak banyak. Ya kayak ada giliran guru, nanti teman giliran. Urun guru terus terang aja. Nang beranaknya baru berhutang kalau bidan. Belum lunas lagi bayar bidan tahun ini berenak pulang seko. Jauh cangkang jauh ini. Nya kayak itu ada nang sugih anak, ada sugih harta, dan sugih anak. Julun gak ada apa, insyaallah bagus saja. Karena kita beri berapa 9 fitrah tambah pian 11 fitrah. Karena dia doakan karena kami antar tiana tunggu jadi rumah. Kami antar ke rumah, ulun kagum salahnya. BTP orangnya ajak mau sugih ya Allah. Banyak banget katanya. Itu insya salah kaprah nang dimasuk itu kan lagi nang dijual. Mun TV ada tuh masih sugih lagi orangnya. Di baju 2 lembarnya wajib dijual selembar. Hen paribahasanya saking wajibnya fitrah. Orang hanya lahir hanya 5 menit meninggal wajib dikeluarkan fitrahnya. Apalagi yang hidup sebulanan gencang makan tahi ganal wajib. Jadi tunggu fitrah hanya berfitrah pulang lah. Wallahu a'lam. Ada lagi? Oh ya. Oh silakan. Barasnya minta sama siapa? Sama mama. Ketika kita berfitrah, barasnya minta lawan mama, ya itu pernah kita niatin. Baras nang kita minta atau baras nang diberi mama, gin fitrahnya memang ada kuitan memang lawan anak tuh menyiapakan dah. Ulun tuh lah digambut di Banjar nih, mama tuh masih hidup sih dia. Kenapa? Ambil fitrah sudah digilingakan di sini. Mamanya ambil senang mama menyiapkan sudah. Saking sinten anak tuh memperhatikannya. Jadi memalaakan fitrah kuitannya, memalaakan. Jadi bila pian tadi berfitrah, berfitrah itu menggembirakan si niati, engkau di hadapan si denta. Makasih, walaupun pian sudah berfitrah juga. Fitrah akan menggembirakan si denta. Karena menggembirakan kuitan itu dakhala jannah surga. Nah, sengaja aku mengeluarkan fitrah yang difardukan atas dikarena Allah sudah niatinnya. Boleh berfitrah dengan berian kuitan, malah paling afdal, sepaling afdal berian kan dari kuitan. Kita memberi kuitan itu 900.000 pahala. Kuitan memberi anak itu pahalanya 700 kali lipat pahala. Kalau sidin no fakir cuman 10 pahala. Sidin nak menggapai pun pahala. Jadi kita memberi cucu 700 pahala aja, pahalanya guna. Jejer, ini hendak berbagi, jejer 12 cucunya. Nah, kita bahagian cucu itu gana pahalanya. Jadi boleh berfitrah dengan berian dari kuitan afdal. Allahu a'lam. Ada lagi? Habis? Bulikan Al-Fatihah. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa barakatuh wa lana Muhammadan amin min abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna lailatal qadri fi hadhihi as-sana bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam bi kalamil kalimil alfin la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Kita sembahyang isyraq jamaah.